Rimeikapta chiwui khamataiya paobing. COCOMI na bicameral system propose sāhaira. Kachamnaobingwui vang private worshimli RTE wui 25% seat haikhami zatna khavai poda lei. Tangkhulnao Gamma Asian MMA wui vang qualify sāhaira. Leikhyang thor aja The Tangkhul Express wui pao chungsangla Jajo ina pāmida lei. Paobing maisaina nganāngarumsa. Mipok saikorawui mingning leikhavai Manipur State wui Legislature lila bicameral system khuirāhaosa da Coordination Committee on Manipur Integrity, COCOMI na mipok jat yurbingli propose sāhaira. Maram chi Kangpokpi District li Kom Union Manipur wui phungva katharbingli felicitate kala install sākhami rani akhali COCOMI wui coordination Longjam Ratan na kahāngna. S Ratan na kahāng bicameral system khuikharā eina ichichāshiwui MLAs makapang kapaila leida khalei jat yur communities, ICOM, tarao hikathābingwui political rights la ngākmira kaji hi hānga. Bicameral system da hāngda khalei hi House Assembly khaniwui system eina zatkhanāli kahāngna. House khani eina zatna haiakha State Assembly li teomeikap kaji jat yurbingwui mingning kazangla samphangra kaji COCOMI wui kathāna china hānga. Bicameral system hi leiakha ayar ngalei eina rāpannao kaji bingna political rights demand sāda mipok jat yur kateinaobingli sākazat chila check sāpaira kala jat yur eina khaikhavai kasāla mashokmara da COCOMI coordinator china hānga. State li inner line permit system zatnalala system chili kashoi leihaoda mainland wui mi ungkhamanat leishonda lei. Bangladesh, Myanmar wui eina illegal immigration hi leihaokida Manipur wui demographic profile ngachei ngasakda lei kaji hi Ratan na hānga. Kala hiwui makaphā chi Manipur wui mipok jat yur saikorana phap tāphalungki kajina da Ratan na hānga. Mipokbingli ayarwui eina ungkazangbingna chungmei kahai tharan mipokbing khikha masāraluimara kaji hi Coordination Committee on Manipur Integrity wui coordinator china hāngmathina. Manipur li leida khalei private worship saikorali marginalized katamnaobingwui vang Right to Education Act wui azingli total seat wui akhum 25 haimi ngasaklu da Democratic Students Alliance of Manipur, DSAM na state sorkarli pohaira. Coordinating Committee on Disturbance Free Educational Zone Demand Campaign li kakatom sāda DSAM wui President Leishangthem Lamyanba na kahāng sorkar worshimli mingchan kasā 26 wui eina 13% suitā haira. Mashing chi ASER report athishurda kahāngna. China kachitheiva sorkar worshim hi mamathāthu kada lansin komlala makomlala ava avābingna private worshim mingchanmei kahaina da DSAM kathāna china hānga. Right to Education Act azingli private schools bingna total seats wui akhum 25 marginalized katamnaobingwui vang haimida athumli free eina compulsory education miphalungki kajina da hānga. Right to Education Act chi Manipur li zatna ngasaklu da poda khaleina. United Association of Recognized Schools of Manipur, UARSOM wui President L Joy Khuman na kahāng private schools na 25% seats free education kachamnaobingli mamirara kha sorkarna katamnaobing chiwui reimburse masāmimara da hānga. L Joy na kahāng RTE Act athishurda hāngda khalei private schools wui 25% katamnaobingwui fees chi sorkarna miki kajina. Coordinating Committee on Disturbance Free Educational Zone Demand nala maram chiwui vang protest pamchithei haira. Athumna Standard Robert Higher Secondary School li kapida protest sāchithei haira. MMA khangareonaobing Tangkhulnao zangda Gamma Asian MMA Championship li vāzangkida leida lei. Laishram Jacob Meitei, Phanjaobam Niranjan Singh kala Senapati District wui eina Sanchui Zimik, Bessie Arichi, Michael Rovei athumna ajakum rungkida khalei Gamma Asian MMA Championship li vāzang khavai qualify sāser haira. All India Mixed Martial Arts Federation National Championship Delhi li ngahānda gold medals athumna chili gold yuingarok kahaina. Athumna category ngatateidali vāngahānra. Senapati wui eina Sanchui Zimik hi zingkum 25 nao Angailongdi khawui Thanmi Zimik wui naomayarana. Achahon ngareo kahai All India Mixed Martial Arts Federation National Championship chili Zimikna 51 kg category li gold khayui samphanga da Sangai Express wui paona hānga. Ramrei khali ramwui Daozi Badari Declaration wui rani akha khuikahai. Rani chili matailak eina 1980 zingkumwui mawon sākahai hereditary headman Phaningshang Zimikna late Liji Zimikli Daozi Bada mihai kala P kachāng tarik 19, 1989 kum late Phaningshang Zimikna Ramrei khawui wungpam mikahai otshot saikora chi written document kapit eina masāhai sāthuda ajawui declaration hi hereditary headman late Phaningshang Zimikwui naomayara kharara Ningatei Zimikna sākhamina da hānga. Redeclaration rani chili Tangkhul Azei Wungnao Welfare Association wui chairman, Tangkhul Wungva Saklongwui chairperson kala ringnai khaung chikowui awungabingna khamatai dignitary sāda rāsokhami mang maningla witness signature la sāmihaira da kapishoka. Kazip chili ameiva sāda Shimthar Zimik kala akuto sāda Ningatei Zimik kachon pangran sāmingaroka. Kala Ramrei khawui wungpam langmeida Daozi saikora mikasang angayuk sāda Ningatei Zimikna Shimthar Zimikli kuihon ngahonmiya kala kazei akhala pangran sāmihaira. Rani chili rāngarummi kahaibing kala ringnaiwui awunga hanganao saikorali Shimthar Zimikna ningkashi kala sāmiman kathei phongshokhaira. Unique Disability ID Card kashi eina UDID project wui azingli Ukhrul District Headquarter li Disability Certificate khamiwui assessment camp rungmikida leidalei. Camp chi District Social Welfare Department eina Medical Department na akhama DRDA Hall Mini Secretariat Complex li rungmira. Camp wui atam ngathor pung 10 eina haophokta ngashun pung 4 eina tangda vāshungra. Differently abled persons bing certificate ningkachāng darkar kasā saikorana camp chili rāzanglu da Ukhrul District CMO na kapishoka. Unique Disability ID Card Disability Certificate ningkachāngbingna mingchan sākhavai Aadhaar photocopy, passport ama akha, differently abled person pāwui phasā asan aret peida kathei photo full length ama akha, mipā chiwui blood group hibing hi misangra. Blood group theikhavaiwui vang camp site li facility haimira da hānga. Haryana Gosain Khera Jind Delhi Public School Football Academy wui vang Ukhrul Headquarters li selection trial rungmikida leidalei. Trial chi rākhara marang July tarik 2 thang 6 MR Ngalem Chara Futsal Field li ngathor pung 7 eina haophokta ngashun pung 3 eina tangda rungmira. Selection trial chi Worshim chiwui Mission World Cup 2030 wui akai akha sāda kasāna. Trial chili under 10 2012-2014 wui naongarābing, under 12 2010 to 2011 wui naobing, under 14 2008 to 2009 wui naobing zangpaira. Zangkhangaibingna Aadhaar card, original birth certificate, original chithei phalungra kala photo passport khanida misang phalungra. Trial chili zangkhavai mingchan lupā 200na, chiwui UDSA mingning aning kashung eina reisangmi vāshungla zangdalei. Trial chi Kakching, Imphal West, Churachandpur, Thoubal, Imphal East kala Moreh lila sāmira. Final selection trial chi Lamlong Turf Ground li sāra da hānga. Trial chili kapangkakhui kathemali 100% scholarship mira da hānga. Maram hi kupmeithei khavai North East State Coordinator Delhi Public School 9362586829 maningakha 8974472166 li ngathingmipaira. Manipur wui boxer Samjat Sabam Surjubala Manipur Police li Inspector sāda zanghaira kala kanchuithei ngareo theilāk kahaiva Oinam Bembem Devi li Deputy Superintendent of Police, DSP, ngapham kāmihaira. Sarjubala eina Bembem Devi na sorkarli ningkashi phongshokta CM N Biren Singh lila vāsamphanghaira. Maram chi CM Biren na Twitter li ringkaphā phongshoka. Rio Olympic medalist Saikhom Mirabai Chanu kala Olympian judoka khangareova Likmabam Sushila anila Manipur Police Department li otpam samphang kahaili zanga. Mirabai Chanu na Additional Superintendent of Police sāda zanga, kala Sushila na Inspector sāda otpam samphanga. India li leida khalei bank bing ajawui tarik 27 thang strike sāra da leidalei. Bank strike sāki kaji United Forum of Bank Unions na thānda banking ot sāda khalei zatkhanāli khangachei khuirā khavai demand kasāli mathāda mangahānkāmithu kajiwui vangna. Athumna kapo 5 days banking zatna khavai pension updation wui vang, NPF mazatna luila DA linked pension scheme pa zatna khavai, pending issues katei resolve sāmi khavai, Catholic Syrian Bank, DBS Bank wui wage revision extend sāmi khavai kapona. Maram chiwui vang IBA na atam chāda ngahānkāmi khavai athumwui agitation chi masālui khavai machukpaiakha IBA na sāmikha masāmimara kaji ngarumshing kahai ngahān kakā mamithuda strike chi sāra da khaleina da All India Bank Employees Association wui Venkatachalam na hānga. Bank bingna strike masākhavai maram chi Chief Labour Commissioner na aja kazip ngahot haida lei da hānga. Imphal Peace Museum wui zingkum kakathuma angasut ungkashung mayonda Maibam Lotpa chingli rani akha khuikāhaira. Chili Governor La Ganesan la vāzangda ana kahāng Maibam Lotpa ching hi kathara apamna kala okathuiwui rairei kakhaneli apam chili Japanese raimi eina Allied Forces kathi kharing ngarar ngarokda Maibam Lotpa ching la Red Hills dala kaho thotchānli khamataiya apam akhana da Ganesan na hānga. Manipur Tourism Forum na Peace Museum haophok khamiwui vang La Ganesan na mayākhangai phongshok. Imphal Peace Museum Manipur eina Japan wui historical connection khaleiwui tuingashitna kaji hāngda rai ngarar kahai pambingwui research chungmei kasā darkar sai. Apambing chi mathāda khaimida rārāda khalei khanuithotbingna thotchān theikhui ngasakki kajina da Governor china hānga. Tourism Commissioner PK Jha, Judge Affairs Minister and Deputy Chief of Mission Kawazu Kunihiko, Japan Embassy, Atsushi Tsunami, Sasakawa Peace Foundation President kala Nippon Foundation Japan wui minganinbingla rani chili ungzanga. Churachandpur District Sangphu khali khalei Border Pillar number 39 pamli nisha ri khuiung khuivā sākazā IGAR South wui Khuga Battalion eina Manipur Police na tukhuihaira. Official report athishurda security forces na vākathei tharan tangmang hairasāda athumli theilaga leikhalonbing chi Indo-Myanmar border wui khararshong yamzang haowa. Joint Security Team na apam chili phāyangda heroin number 4 grams 690 kada samphanga. Nisha ri chi soap cases 55li shaksāhaisai da hānga. Tukhuikahai ari arai chi lupā 2.76 crore mankaiya jidalei. Nisha ri rai chi Sanaikot Police Station li rikhari khavai mihaira. Kanglatongbi khalei Olivia Higher Secondary School wui meritorious katamnaobingli felicitate sāmida rani chili maso sāda Water Resource eina Relief and Disaster Management Minister Awangbou Newmai la vāzanga. Katamnao china Higher Secondary Examination li mathālāk eina sākahaiwui vang Minister Awangbou na sokhangai ringkaphā phongshoka. Olivia Higher Secondary School wui eina subject toppers kathum Kuki, Liangmai kala Nepali subject li shoka. Awangbou na subject toppers bing chili lupā sāman mihaira kala worshim chi haksang reisang khavai dala lupā eina ngachon mihaira. Minister Newmai li school authority chinala felicitate sāmihaira. Topper samkaphang subject tamkachithei chishot mibinglila worshim china felicitate sāmihaira. Asian Track Cycling Championships li khare sāda Indian cyclist Ronaldo Singh Laidoniam na bronze medal khayui samphanghaira. Laidoniam hi Manipuri naona kala ana mayarnaowui 1 kilometer time trial li bronze samkaphangna. Ronaldo Singh li Junior World Champion kala Asian record shaokhai kahai naona. Asian Track Cycling Championships chili 58.254 kilometer per hour li thaoda kakathumali kazangna. Japan wui Yuta Obara na ngahān chiwui gold medal samphanga kala Malaysia wui Mohamed Fadil na kakhaneli zanga. Continental Championship chili aruirui India na medals shini yuihaira. Shinini chi bronze serna. Junior category lila Bijit Yumnam na 10 kilometer scratch race li bronze samphanga. Hāngda khalei Asian Championships hina Paris 2024 Olympics wui qualifying event ngasāya. Asian Championships li yuikhavai points chaklaga cyclist bingwui Olympics qualification li ngarum sangki kachina. Hangmatida akha kakashung Senior Asian Championship chili ngalei tharāda phangāwui cyclist bing sharuk khuidalei. Ngahān chi Indira Gandhi Stadium, New Delhi li rungda aya kupsanghaira. Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday li na 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 977 4065535 li call sāmipai. Tourist bingwui vang border areas li ara cafes, wayside amenities haimihaora da lei. Ministry of Defence na mayāmi kahai athishurda border areas li cafes zangda wayside amenities haimiki kaji chi State Union Territories 12 kala apam 75 li semmira kala chi Border Roads Organisation, BRO zangda semki kajina. Ministry of Defence na kahāng tourist bingli basic amenities mikhavai kala border apamli economic activities mataisang ngasaksa kajina. Kala chikathā china ramnaobingwui vangla langphei khavai apong khuirāmira, wayside amenities bing chili BRO cafes hora da hānga. BRO cafes chi Arunachal Pradesh, Assam, Nagaland, Manipur kala Sikkim hibing hili semra da leidalei. BRO na tāmeikap kaji border areas lila vāshungshap kala strategic needs li yangsangmida northern eina eastern borders wui socio-economic mathākasanglila ngachonmira kaji hi Defence Ministry na hānga. BRO cafes wui scheme azingli shongfali amenities haikhami chi public private partnership mode eina sāda agencies bingli license basis eina hosangra. Agencies bing china cafes chi yekshok sem kala operate da sāra kala chi BRO wui guidelines athishurda sāki kajina da hānga. Amenities chili gari khamkhavai pam khami, food plaza, restaurant, shanao eina mayarnao kala differently abled wui vang ngatateida restroom haikhami, first aid facilities, MI rooms hikathā hi haimida propose sādalei. Agencies bingna chiwui license samphangkhavai competitive process eina kapangkhuira dalei. Kala kapangkhui kahai agencies bing zingkum 15wui agreement leira kala chi zingkum 5 kasesangpaiya da hānga. Latluida aja khamataiya paobing. COCOMI na bicameral system propose sāhaira. Kachamnaobingwui vang private worshimli RTE wui 25% seat haikhami zatnakhavai podalei. Tangkhulnao Gamma Asian MMA wui vang qualify sāhaira. Aja pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāseranu.